Éanna ó Conghaile is ainm dom, tá mé aon bhliain déag d'aois agus is brálam a bheith Cruthaím. Thas méid in an amlach nula 3 bhliain ó shin. Thug mé de inspreid rom. Bhí go bhirrtaiging ag duine na mloch nula le chéile. Láháin dúirte lem goil ag mar gan na nulaigh. An taige do bhhaile mu thugmud go carnach é. Tugam mé de cúna rom leis an nglúte. Tugam mé dhearfar saibh cúna rom leis an maisiúcháin. An rud is fearlam faoi ná bheith duine maisiúcháin. Bíonn roinnt talamh i gceist. Bíonn glúte, shrang agus maisiúcháin ag teastáil. Is bráilm a bheith chud an spréisneachta orthú. Tá suaimhneas ag bainteas na málainn. Is málam nuair a icion daoine tara mo chuid crothaíochta. Is bráilm a bheith duine alíne agus ag feideamóireacht. Bhí únaí ag ceangan na cuid atá ang, tugam a héana agus saibh bainne róibh gach maidin agus tunúna. Is mise Éanna agus Cruthaím.